inuit naatsorsuisinnaagamik aammalu aningaasarsiaq qanoq annertutigisut killissaalu sumiinnersut taakkua iluarsiivigineqassapput. Sulinerup imminut akilersinnaanerulernissaa Naalakkersuisunit pimoorullugu anguniarneqartussanngorpoq. Inuugujoq aggustip qiteqqulluinnarnerani Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut, tassa inuusuttuaqqat naamaarniartarnerat Qaqortumi suli ajornartorsiutaajuarsinnarpoq. Ajornerusumillu imaluunniit massakkullu angallateqqani benzininik naamaarniartoqartarnera ajornartorsiutaanerpaajuvoq, ajornerusumillu pisoqartinnagu pitsaaliuisuniit mianersoqqusisoqartariaqalersimavoq. Inuusuttuaqqat ulloq unnuarlu angerlarsimaffianni akillerni sulisut naamaarniartoqartarneranik nalunngisaqarput. Meeqqat inuusuttullu sullittarigatsigit. Taakkua aqqutigalugit tusagaqartarpugut illoqarfimmi naamaarniarneq pillugu. Tamannalumi uppernarsaatissaqartippaat. Tassa uppernarsivarput tusarparput aamma pineqartoq nammineq soorunami ammalluni uagutsinnut sulisunut nassuiaasarami oqaluttuuppaatigut taamatut pisoqartartoq. Gassimik naamaarniartoqartarnerata saniatigut massakkut angallateeqqani benzinamik naamaarniartoqartarsimanera maluginiarneqarneruvoq. Angallateeqqani naamaartarneq maannakkut ingerlasorusuartut oqaatigisinnaavarput, tassa taakkuunerupput naamaarniartartut orniffigisartagaat, soorlu benzinikujuit tassani naamaariissigineqartarput. Tamannalumi ajornartorsiut siornatigulli ajornartorsiutaavoq. Nalunngilarput maanna soorlu Qaqortoq eqqarsaatigalugu arlariit toqunikuupput naamaarneq pissutaalluni. Politiillumi aamma naamaarniartoqartarneranik apuussiffigineqartarsimapput. Saaffigineqarpugut pinaveersaartitsinermut sulialinnik taamatut tusarsaalersimasoq. Taamaammat naamaartarnerup qanoq ulorianartiginera pillugu politiit pitsaaluinermilu suliaqartut kingumut paasititsiniaanissamik pilersaaruteqarput. Massakkut atuarneq aallartippoq. Taava soorunami aamma eqqumaffigaarput pinaveersaartitsineq ingerlannissaa. Suliffeqarfiit anginerit silataani naamaarutaasinnaasunik saqqummisoqannginnissaa aamma kaammattuutigineqarpoq. Siornatigut piumaffeereernikuuvugut suliffeqarfiit taamatut naamaarniarnermut atorneqartartut gassit, benzina, tamakkua immaqa parnaartartumut ilineqartuugunik immaqa pinaveersaartitsineq taanna annerpaassagaluarpoq. Taakku naamaartartut kikkuussut nalunngilarput. Taava taakku katersulaarnerparput. Taava ataatsit tassami imaaterlugit, sammilaarlugit, paasiniaaffigillugit, ilai 18-iliaangat. Inuusuttuaqqanillu sullittaqartut eqqumanerulerniarput. Sullitagut eqqumaffiginerulerpagut taamatut tusartinneqarnitta kingorna. Upernarnerani ukiaaneranilu inuusuttuaqqat naamaarniartarnerat tusarsaannerulertartoq Qaqortumi pitsaaliuinermit suliaqartunit aamma maluginiarneqarpoq. Taavalu qulequtarisarput tassalu aningaasanut inatsisissatut siunnersuut. Suliussaaleqisoqartarnera aaqqiivigineqassappat sulisinnaasut suliffissaqartullu pisortaniit pilersorneqartarnerat unitsinneqartariaqartoq sulisitsisuniit noqqaassutigineqalerpoq. Piaartumillu politikkikkut iliuuseqartoqarnissaa ilaatigut aningaasanut inatsisissami nutaami sulisitsisut noqqaassutigaat. Nunatsinni suliffeqarfiit arlaqaqisut sulisussaaleqisarneq ajornartorsiutigisarpaat. Soorlu Royal Greenland aasaq manna aammaarluni sulisussaaleqisoq. Ajoraluartumik ullaakkut itersinnaasut aammalu akissarsiffik kingorna sulisinnaasut taakkua amigaatigaavut. At der er gode lønninger på de. Suliffissaqaraluarlutillu suliumanngitsut pisortaniit pilersorneqartarnerat unitsinneqarpat sulisussaaleqisoqartarnera annikillineqarsinnaasoq sulisitsisut naliliipput. For at høre, hvad deres krav og Suliumanngitsullu pisartagaarutsinneqarsinnaalernissaat politikkikkut siunniunneqartariaqartoq taamatullu aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi ilanngunneqarnissaa siunnersuutigaat. Jamen, så må man jo Suliumanngitsut taava oqarfigineqartariaqarput nammineq tassa qinigarivat. Sulerusunngikkuit taava pisortanit ikiorserneqassanngilatit. Så kan du ikke få hjælp hos det offentlige. Aaqqissuusseqqittoqarnissaalu pisariaqarsorineqarpoq. Vi må ind og kigge på sociallovgivningen. Inunnik isumaginninnermik inatsit qimerloorluartariaqarparput. Suliumanngitsunut kinguneqartitsinissamut periarfissat pitsanngorsartariaqarmata. Sulisussaaleqisoqartarnerami inuussutissarsiutini arlalinni naammattuugassaasarpoq. Vi har set problemet gentagne gange på fiskefabrikkerne. Aalisakkanik suliffissuarni uteqqiasumik ajornartorsiutaasarpoq. Aammali akunnittarfinni, neriniartarfinni, suliffeqarfinni eqqiaanermik suliaqartuni, sanaartorfiusunilu, tassa ilinniagaqarsimanngitsunut suliffinni. Af jobs til ufaglært arbejdskraft. Suliffissarsiortutullu allattorsimasut suliffinnut tamakkununnga sulilersinniarnissaanut aqqutissiuussisoqartariaqartoq tassalu sulerusunngitsunut kinguneqartitsisarnikkut sulisitsisut naliliipput. Det, der er vores erfaring, det er, at Uagut misilittakkagut tunngavigalugit takusinnaavarput pisortaniit arlaleriarlutik suliffimmik neqeroorfigineqaraluarlutik sulerusunngitsunut kinguneqartitsisinnaanissamut periarfissaat ikippallaarnerat. Aningaasanut inatsisissap aappaagumoortup naammassineqarnissaanut sulinerup imminut akilersinnaasunngortinneqarnissaa sulisitsisut peqatigiiffianni piumasarineqarpoq. Tassalu suliumanngitsut ikiorserneqartarnerisa inatsisitigut aaqqiivigineqarnissaat piumasarineqarluni. Sulinerup ikiorsiissutiniit qaqugu akilersinnaanerusunngortinneqarnissaa aningaasaqarnermut naalakkersuisumut Randi Vestergaard Evaldsenimut ualigaa apeqqutigaarput, imalu akivoq. Tassa massakkut aaqqissuusseqqinnerit assigiinngitsut suliarineqarput, ilai massakkut ataatsimiinnissamut, upernaaq ataatsimiinnissamut saqqummiunneqassapput, ilailu ataatsimiinnerni tulliuttuni aamma saqqummiunneqassallutik. Uani ataaseq saqqummiutassarput ilarivaat sulinermut ilanngaatip eqqunneqarnissaa aammalu isumaginninnerup iluani aamma iluarsaatassat iluarsaanneqassallutik, tassani eqqartorneqarput uku tapiissutit iluarsaanneqarnissaa imminut akilersinnaanngornissaa sulineq. Ilisimalluinnaqqinnaaratsigu aporfissaqartoq, aporfeqartartoq aammalu inuit naatsorsuisinnaagamik aammalu aningaasarsiat qanoq annertutigisut killissaalu sumiinnersut taakkua iluarsiivigineqassapput. Taakkulu tassa 2017-imi iluarsereernissaat siunnerfigaarsi. 17-imiunngitsoq kisianni 18-ip ingerlanerani taassuma iluani iluarsaatassani suli imaqarami aammalu inatsisitigut iluarsaatassat kisianni massakkoqqinnaaq tassa suliarineqarput pisortaqarfinninngaanniit. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, tassuuna uterfigeqqissavatsigit. Inatsisissatut siunnersuutigineqartoq ataatsimut isigalugu ajunngitsutut partiinit annernit nalilerneqarpoq. Aningaasalli ineriartortitsinissamut napatitsinissamullu immikkoortinneqartut sumut atorneqarsinnaaneri pillugit siunnersuutissarpassuaqarpoq. Una siunnersuut ataatsimut isigalugu isumaqatiginninniutigissallugu aallartiffissaalluarpoq. Aningaasanut inatsit immini suli ajunngilaq naak immaqa pitsaanerusutoq atigineqarsinnaagaluarluni. Kisianni tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit isumaqatiginninniarnermut aallartiffissatut ajorinngivippasipparput. Vi har for eksempel en ny budget. Aningaasammi katillugit 10 millionit koruunit ineriartortitsinissamut napatitsinissamullu atorneqartussatut aappaagumut immikkoortinneqarsimasut isumaqatiginninniutigineqarsinnaapput. Imartarujussuatsinni misissuinerit aningaasaliiffigineqarnerusariaqarput. Imartat atunngisatta periarfissaqartitaat sukumiinerusumik paasisimalernissaat aqqutissiuunniarlunga. Aammali siunissamut aningaasaliinissamut taamatullu inuiaqatigiinnut iluaqutaasussanngorlugit atorneqarsinnaallutik. Isumaginninnermut tunngasut taavalu aamma inuusuttut ilinniagaqalernissaannut taavalu aamma suliffissanut piareersaanissamut suliffissaaleqinerup akiornissaanut. Upernaviup nunaqarfiit tikitassagut. En, to, tre, fire. Meeqqat illersuisuat nunatsinni angalasareermat nunatsinni meeqqat atugassarititaasa pitsanngorsarneqarnissaat partiit annerit marluullutik isumaqatigiissutigaat. Pitsanngorsaanissarlu aningaasanut inatsimmi initunerusariaqarsorineqarpoq. Taamaammat politikkikkut isumaginninnermut aningaasartuutigut qaffarujorujussuarnissaa siunissami pissanngippat. Immikkut suliniutit, immikkut iliuuseqarnerit, naalakkersuinikkullu aamma akisussaassuseqartumik suliassat taakkua tiguneqarnissaat Inuit Ataqatigiinninngaanniit piumasarissavarput. Isumaqatiginninniutigineqartussalli 10 millionit koruunit saniatigut Aningaasarsiorneq annertusarneqartariaqalersoq Siumumi Inatsisartut gruppiat isumaqarpoq. Aalisarnerit kisimik taakku aningaasalersitsinngimmagu aatsitassarsiorneq sukkanerusumik aallartittariaqarpoq. Takornariartitsinikkullu aningaasat amerlanerit isaanitsaaginiarlugit aningaasaliinerusoqartariaqarpoq soorlu mittarfinnut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq isumaginninnermut allanullu aningaasaliissutissat amerlasuupilussuupput. Oqaatigineqarporlu aalisarnerup kisimi tamanna nammassinnaanngikkaa aningaasalersussallugu. Aalisarnerup saniatigut allanik aningaasaliissutaasimanermut aningaasarsiutaasinnaasunik qaqugu aallartittoqassava? Tassa aamma aaqqissuusseqqinnerit taakku imarivaat. Assigiinngitsutigut iliuuseqartoqassaaq, pilerinarsaarlugu aamma soorlu suliffiuteqarneq aammalu inerisaaqqinnissaaq. Taassuma saniatigut aamma takornariartitsineq ineriartortinneqassaaq, uani aamma mittarfiit assersuutigalugu sanaartorneqassapput. Inuiaqatitsinnut attuumassuteqarput aammalu takornariartitsinerup iluani inerisaanissamut. Taassuma saniatigut aamma assigiinngitsut inerisaanissamut, assersuutigalugu selskabsskatip appartinnissaa, tassani aamma pilerinarsaarusullutigu inerisaaqqinnissaaq aammalu namminersortuunissaq maani. Aatsitassarsiornermi? Aatsitassarsiorneq aamma suli taanna ilaavoq. Kisianni massakkut ilisimalluinnaqqinnaarparput nunarsuarmi akit appasittorujussuupput, kisianni aatsitassarsiornerup iluani suliaqarpugut aammalu nunarput nittarsaattarlutigu. Aningaasaleerusussuseq aamma nunarsuaq tamaat isigalugu annikitsunnguuvoq massakkut, kisianni suli inerisaavugut aammalu malinnaalluta, kisianni utaqqimaarparput kisianni suli neriuutigalugu. Suliffissaaleqisut kisitsisitigut ikiliartoraluartut suliffissat amerliartunngillat, taamatut oqaatigineqarpoq. Tamanna illuatungaanut saatsinniarlugu qanoq iliuuseqartoqassava? Tassa aaqqissuusseqqinnikkut aamma taakku ilaatinneqarput, ilisimalluinnarparput kisitsisit milliartortut, kisianni aamma suliffissaaleqisut suli ikilisarniarutsigit aamma suliffiit amerlanerulertussaapput. Uani pisortaqarfiit kisimik utaqqineqassanngillat, utaqqineqarsinnaanngillat, namminersortuuneq imaluunniit ammaassisinnaaneq aamma taanna uani annertoorujussuarmik aamma iliuuseqaqqilluta aaqqissuusseqqissagut pilerinarsarlutigu. Naggataata tungaatigut aningaasanut inatsisissaq una. Inatsisartuni tamakkiisumik akuerineqarnissaa illit aningaasat naalakkersuisut naatsorsuutigaat? Tassa kissaatiginartorujussuuvoq, kinaluunniit aningaasaqarnermut naalakkersuisuutilluni tassa kissaatigisarpaa. Sapaatip akunnera kingulleq partiit tamarmik oqaloqatigivakka. Assorujussuaq nuannaarutigivara aamma tigulluarmassuk aningaasaqarnermut inatsisissatut siunnersuut. Aammalu eqqartueqatigiinneq tamaat isigalugu nuannersorujussuuvoq aammalu ammasorujussuuvugut aamma partiit allat ammasorujussuupput. Taamaammat kissaatiginartorujussuuvoq aamma neriuutiginartorujussuuvoq isumaqatigiissuteqartoqarnissaa. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq, qujanaq. Takornariat 23 inuttallu pingasut angallammik allamik Ilulissat saatungaaniittoqarallartillugu sapaatiummat unnuakkut ataatsip missaani annaanneqarput. Takornariat franskit Italiameersullu takornariartaammik L'Australimi ilaasut Ilulissat Kangerluani angallanneqarnermi kingorna L'Australimut ikaanneqarnialernermi nalaani inuk to sukkaqisumik immalersimavoq sivitsunngitsoorlu kivilluni. Pisimasup nalaani angallat alla Klein ungasinngitsumiissimavoq. Takornariartaammilu immaqisumi ilaasut 23 inuttallu pingasut tupassimaqisut tassunga eqqissisimasumik ikaanneqarlutik annaanneqarput. Kalaallit Nunaanni Politimesteraqarfik imarsiornermik qullersaqarfik suleqatigalugu inuk to sumik peqquteqarluni kivissutigisaminik immalersimanersoq maanna misissuiffigilerpaat. Takornariaq Hong Kongimeersoq Sisimiut Kangerlussuullu akornanni aasap ilaa periarfeerunneqarpoq. Ujaarineqarneralu ajoraluartumik kinguneqarani. Pisup alianaqisup allanit misigineqarnissaa pinngitsoortinniarlugu periarfeerunneqartup qatanngutai Qeqqata Kommunianut sumiissusersiutinik GPS-inik tunissuteqarput. Hong Kongimiu Yat Wu-sheung juuli 14-iani kingullermik Eqalugaarniarfimmi takuneqartoq politiinit, ilaqutaasunit innuttaasuniillu ulluni arlalinni ujaarineqaraluarpoq. Nassaarineqanngilarli. Taamatullu nalaataqaqqittoqannginnissaa anguniarlugu takornarissat pisuttut GPS-imik nassataqartalernissaat siunnersuutigineqarpoq. Og det er meget trist, når folk de forsvinder. Inuit tammaraangamik alianartorujussuusarpoq. Inunnik tammartoqaraangat nassaarineqarsinnaanissaanut suliniummik aallartitsisoqarnissaa piffissanngorsoraara. Og se på et system, der Arctic Circle Trailikkoortartut amerliartorneri pissutigalugu taamaasilluta ujaaserujussuartariaqarunnaassaagut. Så det ikke bliver så omfattende eftersøgninger fremadrettet. GPS-eqaraannimi ajornanngitsuararsuarmik tammartut sumiissusersineqarsinnaapput. Takornariallu tammannginniassammata pinngitsooratik GPS-imik nassataqartalernissaannik siunnersuut tammartup ilaqutaasa tapersersorpaat kommunimullu aningaasanik tunissuteqarniarput. Det er vigtigt, at der ikke sker lignende episoder for andre familier, for det Ilaqutariit allat taama misigisaqannginnissaa taakkununnga pingaaruteqarpoq. Pisoq tammartup ilaqutaanut artornartorujussuuvoq. Innuttaasunit nammineq kajumissutsiminnik ujaaseqataasunik kommunimullu tapersersorneqarluarnertik qujamassutigaat. Taamaammallu kommunimut akillutik tunissuteqarusupput. Tyrkiami biilinik qaartitsinermi inuit pingasut toqutaapput. Nunap kujasikkangasissuani politeeqarfiup silataani qaartitsineq pivoq. Toqutaasut tassaapput politiit marluk meerarlu. Saassussinermi inuit 25 missaat aamma ikiligaapput. Kurderit sulisartut partiiat PKK saassussinermut akisussaasuusoq pisortatigoortumik oqaaseqartartut unnerluutigaat. Sakkuakkunnaarnissamik isumaqatigiissut siorna unioqqutinneqarmalli PKK-p aamma isumannaallisaanermik sakkutuut akornanni akulikitsumik aporaattoqartarpoq. New Yorkimi imaamimik taassumalu ikiortaanik toqutsinermut kikkut akisussaasuunersut politiit ilisimanngilaat. Muslimit ilagiinni sulisui marluk angummit eqqaaniittumit illuinnarsuummik aallaaneqarput. Taakku muslimiusutut atisalersorsimapput. Politiit oqarput uumissuussinermik pinerluttuliortoqarnera uppernarsaatissaqanngitsoq. Ilagiilli qanittumi moskiimi qinusarfimmiittut qularuteqanngillat. Taakku isumaqarput musliminut uumissuussineq alliartuinnartoq tunngaviusoq. Sort of Islamophobia and this hatred towards Muslims. Toqqaannartumillu Donald Trump tikkuartorpaat uumissuussinermut tamassumunnga siuttuusutut. Taavalu ilanngutassiat timersornermut tunngasunit sammisaqarfigissapput, amerlasuullu immaqasumut tunngasuunersoq eqqoriaakannalereersinnaavaat. Angutimmi isikkamik arsaallutik pissartanngorniunneranni B-67 ippassaq pissartanngorpoq. Ukioq mannali pissartanngorniunnermi nutaarsiassaanerpaasoq, tassa arsaaffik qorsooqqinneq, unammiffigineqarpoq. Alutorsaatigineqaannanngilarli arsaattartunimi annertuumik aamma iluaqusivoq. Inunnik ulikkaavilluni. Arsaattarfik sapaatip akunnera nippaarissimasoq maanna allarluinnaavoq. Massakkut soorlu susoqarsimanngitsoq nipaassuaq. GPU-lli siulittaasua arsaalluni unammersuarnermut tunngatillugu naliliisissagaanni nipaanneragassaanngilaq. Iluatsittorujussuartut oqaatigisariaqarpoq. Tassalu dommeri Michael Uwe Jensen. Oqaluttuarisaanermimi siullermeerluni Ivigaasani isikkamik arsaalluni pissartanngorniuttoqarpoq. Sioqqanullu sanilliullugu allaaneroqaat. Tassa ivigarpalaartupilussuupput, aqequteqarput kumminik, oqaatigiarpaat tikkit aserortikkat tassa siaruarternikuupput. Tassa allaanerussutaa taavalu sumut saakkutta manissuinnartut isikkoqarluni. Tamannalu unammeqataasunut sunniuteqarluarpoq. Sioqqaniikkallaratta maniilakulinnerata tunniussat sumut tamaanga ilaannik aallartittoortarpaat imaluunniit apuutilerlutik tammittut tigusinerlunnerit tamakkua. Taakku tassa maani atunngillat, taama oqaatigilluinnarsinnaarput. Taamaattumik arsaqatigiit imminnut tunioraattarnerat assorujorujussuaq malunnaataassimassaaq tassuuna aamma. Arsaattarfiillu Ivigaasat ima iluarineqarsimatigilersimapput, siulittaasoq sioqqanut uteqqikkusussinnaanersoq aperigaanni qulanngilluinnarluni akissutissaqalerluni. Naa. Kingumut qiviartarumaarpugut qungujultalu. Taavalu imatut ittoq qiviaraangitsigit taava tassa pilluaammeernermik pissaagut. Ullut qaangiuttut uteqqissanngillat ilaannut suli. Angutit isikkamik arsaallugit pissartanngorniunneranni Ilulissaneersut Nagdlunguaq 48 normu to-nngorput, Nuummeersut IT-79 normu tre-nngortut. Inuk inunngoraarami nuannersumik eqqaamasaqarfiusarpoq. Inulli toqukkut qimagukkaami kusanartumik eqqaamaneqarnissaa pingaaruteqarpoq. Oqaatsit taakku ilaatigut oqaasertarineqarlutik ippassaq Nuummi ilaquttanut toqukkut qimagutereersunut eqqaaniaalluni tusarnaartitsinerup kingorna naneruarfinnik qullartitsisoqarpoq. Qullartitsinermilu assit assilisat ullumikkut naggasiutigissavagut. Aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarniaritsi.